Kuzê ku ta atxa di sogrus vive ku. Na kaza di. Exatamente. Kuzê ku ta atxa di kazal vive na kaza di sogrus? Primeru é si, ami ka ta atxa ma un kazal, pa spiriensia, kel-la é nha forma di pensa, N ten serteza ma ten pesoas ki ta diskorda. Ta diskorda. Mas é si, ami N ka ta konsigi ntende Bo ki nu ta vive na kaza di sogrus, pa nu vive dentu di mesmu kaza ku nos sogrus la, ka simé? Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Ferma nos dos. Olá, nha nómi é Miriam, kel é nha maridu Roni. Olá pessoal. Mais un bês nu sta li oji ku más un vídiu i oji nos tema é relasionamentu a dôs ku família. Óra ki N ta fla relasionamentu a dôs ku família é un kazal ku ses família, modi ki relasionamentu debe ser i entri otras koizas. Antis di más N kre agradese bu prezénsa li na nos kanal, ok? I nu ta pidi-u si bu kizer sta pur déntu di tudu novidadis i tudu vídius ki nu ta faze, pa bu subskreve na nos kanal na YouTube, Konversas di Kazal, pa bu faze partilhas i pa bu faze i djuda-nu txiga más pesoas ki tanbê pode sa ta prisiza di odja un vídiu, di identifika ku el i prende alguns kuza sima nos tanbê nu ta kaba pa prende ku nhos. I tanbê nu kre fla-u ma nu ta ben sa ta publika vídius simanalmenti. Nu ta faze pusível pa nu konsigi i nu sta aptu a responde perguntas, dúvidas, sujestons. Dexa li na kumentáriu ki dipôs nu ta nu ta faze pusível di responde-u asin ki nu puder, ok? Antis di más tanbê N krê fla ma é un prazer inórmi sta li ku nhos i N ta spera ma kel vídiu li ta sirbi i ta txiga na nhos di algun fórma ô pa djuda nhos di algun fórma. I nos é un kazal sima nha nhos odja, nu sta nu sta djunta há 7 anu bazikamenti i nu sta ben mostra nhos tudu kel ki nu prendi, tudu kel ki nu pasa, ou seja, transmiti nos spiriensia di tudu kel ki nu vivi i ki nu sta ta prendi tudu dia. I N kre pasa palavra pa Roni, N kre faze-l un pergunta ki é si, mo ku ta atxa ma relasionamentu di familia ku kazal debe ser? Bem, sim, primeru N kre kumesa pa pa esclarifika situason ki é si, ó ki mi ta fla relasionamentu ku familia, familia di bu kunpanheru. Exatamente. Ok? Mo ki mi ta atxa ma relasionamentu ku familia debe ser? Ma kualker relasionamentu debe kumesa, e debe kumesa senpri ku respetu. Ami, pur izenplu, N pode fla ma ten familias di Miriam ki nu ka ta fala senpri, ten uns ki nen nu ka ta fala siker, ma senpri ten kel respetu entri mi ku es. I N ta preza pa kel-la primeru pamodi si, primeru kuza ki N ta atxa ma debe izisti na kualker relasionamentu, inkluzivi gosi nu sta ta fala di relasionamentu ku familia di di bu kunpanheru, é respetu, ok? Respetu di bu parti pa es, iziji omesmu en troka, pamodi si, pa más ki nu pode fla ma familia di Mira é nha familia, Es é nha família enkuantu N stiver djuntu ku Miriam, ok? Nos é un família ki pode fla, nos é un família enprestadu ki pode ser por ténpu indeterminadu, mas ku pode nu dexa di ser família manhan. A partir di mumentu ki si mi ku Miriam nu dexa di sta djuntu, nos dja nu ta dexa di ser família, nu ta dexa di ser família di se di ses família. Nton, purtantu, nos é kes família enprestadu. Nton, N ta atxa ma primeru kuza ki ten ki ten é respetu. Ok? E a partir di respetu ta ben ta ben kes otus kuzas, ta ben kel amizadi, ta ben epá, ta ben kel kunpanheirismu, kel kuza di di xinta i ri, mas tudu kel kuza la ta leba ténpu. Mas pa inisia kualker kuza é respetu i tanbe un kuza ki é mutu inpurtanti bu ten ki ta dexa i famílias di bu kunpanheru sabe desdi inísiu kuzê ki bu Kuzê ki bu ta seita, kuzê ki bu ka ta seita, kuzas, bu forma di ser, ou seja, bu ten ki ser más klaru i más diretu pusível pa ka ten malentendidu, ok? I abo, kuzê ki bu ta pensa sobri es? N ta konkorda tanbê pamodi N ta atxa ma pa más relasionamentu é a dôs, e ten ki ta kontinua a dôs. I e ten ki ta abranji tanbe família pamodi, prontu, família óra ku ta konstrui família, normalmenti óra ku nu ta oia família nu ta oia un kuza grandi, un árvri, un kuza grandi, mas kada ménbru di kel família ten ki sabe izatamenti se lugar, se puzison. I sabe se rispetu, mo ke ta leba, mo ke ta traze i tudu mais. I tanbe N ta atxa ma é inpurtanti tudu família sabe ma ma ten sértus kuzas ki ke ka debe faze ô ke ka debe fla ô ke ka debe intervém. I tanbe N ta atxa ma tudu família tanbe ma pa más relasionamentu é dôs es debe ser unidu sin, mas kada kenha ku se limiti di rispetu, ku se funson. Izatamenti. I N ta atxa ma kuza kuza ki N kaba di fla un bokadu é inpurtanti nu desdi inísiu nu mostra, nu ser transparenti ka simé o más klaru pusível pamodi asi ka ta ten mal entendidu dipôs pamodi muitas ves asi na inísiu di relasionamentu bu ta ten kel reseiu di di parse ma bo é un jénru fastentu ô ma bo é un jénru ki ka ta admiti bu sogra na bu kaza ma si ten kuzas ki bu debe poi desdi inísiu kes pekenus kuzas ki nu ta atxa ma ah manhan ta poi i kel manhan alvês ta kria un grandi prubléma pamodi bu ka ta bu ta ten kel reseiu di mostra algen ken ki bo é pamodi bu ta atxa ma el pode odja-u komu un jénru mariadu i dipôs el ta pasa pa ser un mau sogra pa bo mas É inpurtanti ki N ten ki ta sai ma relasionamentu. Ami, apesar ki N ten un bon sogra, nha relasionamentu é ka ku nha sogra. Nha relasionamentu é ku Miriam. Nton é más inpurtanti N garanti ma ami ku Miriam nu ta sta stável di ki garanti ma ami ku nha sogra nu ta da dretu. É lójiku ki N ta krê pa nu da dretu. N ta krê pa nu da dretu, sin. Mas, si nu ka da dretu, si nu ka ta da dretu tanbê, kel-la é ka é mutivu Pa dexa di da dretu, ami N ta preza e primeru nha stabilidadi dentu kaza e dipôs di porta pa fora. Pamodi nha sogra e nha familia sin, sima N fla N mas el di porta pa fora dja, ok? Pamodi dentu nha kaza é mi, nha mudjer i nha fidju, i nhas fidjus. Prontu, bazikamenti é kel-li. Agora, di porta pa fora é ka dja é ka so sogra, dja é tudu kes otus ki sta ben di fora. Ok? Nton bu ten ki ta poi respetu desdi inísiu. N gosta di nha sogra sin, N ta da dretu, N ta kre pa el ben kaza, mas ten sertus kuzas ki dentu nha kaza ten ki ser mi a inpoi nha regra. Sima oki N bai se kaza, N ka pode bai pa N fla si, ah sogra tra kel kopu di li bu poi la. N ka ten kel direitu la. Kaza é di sel, el ta jeri di se manera. Nton oki N sai di nha kaza tanbe N ta kre nha familia pa ser mi a jeri e mi a kuza. É lójiku ki el ten puder di opina, mas últimu disizon ten ki ser sénpri di meu ô di nos. Exatamente. E ó ku ta fala na opina é mutu inpurtanti nu ten kel kuza li en menti e sobri e sogrus ku ku genros né, ku nora, ku enfin. Yeah. Até família Pamodi opinion, opinion é un kuza ki Nu ten ki ta pensa dretu antis di nu da-l. Pamodi pa más kazal pode sta na mumentu sábi, na mumentu ka sábi, má opinion asvês é ka pamodi pode trapadja ô pode midjora, nau. Bu ta da bu konsedju sin, mas da-l óra ki é pididu. N ta fla óra ki é pididu pamodi kuzê? Muitas das vezes mai ô pai ta atxa ma Ma si di ver mi sta sempri ta tenta proteje se fidju, klaru, é konprensível, mas bu ten ki ta dexa bu fidju tanbê da se própi pasu. I óra ki el sta nun relasionamentu, el mê ki ten ki ta prende ku ses érus, el mê ki ten ki ta prende ku ses ason, ku ses asertus. Nton, i kuzê ki N ta fla nes aspétu di da opinion? Bu ta da opinion sin, na un relasionamentu sin, mas dexa óra ku pididu. Pamodi muitas vezes opinion pode influensia tantu pa ben komu pa mal. Si ben ki últimu disizon sénpri é di kel algen. Má nos tudu nu sabe ma ten sértus opinion ki ta dexa-nu ku un, komu ki ta fla, ku un muskitu li si ta zibia, ka simé? Nton é sénpri inpurtanti bu proteje sin, má sabe bu limiti é ti undi ki ta bai. Bon, ami kel kuza ki N ta fla é, N ta krê da dretu ku tudu algen, mas N ka ta dexa di ser kel ki mi é, N ka ta perde nha esensia di kes kuzas ki mi N kre pa N agrada otus algen. Ok, kel-li ta inklui tudu otu algen ki sta fora di, gosi nu sta fala a nivel familiar, ma tudu algen ki sta fora di di nha núkliu familiar, pamodi nha núkliu familiar é kel ki mi N kria gosi, ka sima pamodi nu ta kria nos tudu nu ta forma nos propi núkliu familiar, ki oji N ten nha mudjer ku nha filha. I tudu kes pesoas ki sta fora di nha núkliu familiar, N gosta di obi ses opinion sin, pamodi é bon bu sabe kuzê ki kel otu algen ta pensa i ter un otu perspetiva sobri kuzas. Mas kuza ki N ka gosta é pa kel algen da-m se opinion i pa atxa ma N ten obrigason Di sigi kel ki di sigi kel ki el fla-m pamodi el ta atxa ma el ten más spiriénsia ki mi. Bu spiriénsia, spiriénsia ki otu algen ta pasa, el ta sirbi-u apénas komu gia. Ok? É ka é ka un direson ki bu ten ki ta sigi obrigatoriamenti. É lójiku ki speriénsia di otus ta da-u un perspetiva di forma diferenti, ki bu ta odja di otu manera, bu ta pondera, bu ta odja kal ki ta fika midjór. Mas kel-li ka ten ki ser obrigatoriamenti un, un, sima inglês ta fla, un blueprint pa bo. Ou seja, un kuza ki bu ten ki ta sigi pamodi kel otu algen foi mi asi, asi, asadu. Nau, nos sta li tudu pa nu ten nos próprius spiriénsias i spiriénsias bu ka ta ten el si bu sta sénpri ta vive spiriénsia di otu. Bu prisiza di bu própriu spiriénsia pa ivolui, I é pa ku kria i pa spiriénsia prende. própriu ku ta prende, é ku ason, é ku é Ya, ku i, i izénplu. otu kuza, ami N ta prifiri ka da dretu ku algen, N ta prifiri pa nu ka da dretu, sabendu ma N foi sénpri fiel a kel ki mi é, di ki nu da dretu dipôs na fin nu ka ta da dretu. Pamodi pa más ki bu finji, ningen ka ta konsigi finji pa Tudu sénpri. ténpu, izatu. Bu ntende? Si N finji gósi di ma N gosta di bo, ta ten un dia ki kel kuza ta skapa. I óki el skapa, kuzê ki ta kontise? Ta kontise ki bu ta diskubri ma tudu kel Xóki é ténpu el mutu finji. maior. Ou seja, kel é kuza ki N ta fla, N ta prifiri pa nu ka da dretu na inísiu, dipôs pa nu da dretu pa sénpri. Di ki da dretu na inísiu ka da dretu nunka más. I xa N korta un bokadinhu asuntu di sinseru. Normalmenti é sénpri si, sima tudu na vida. Si nu rapara kualker tipu di rilasionamentu, ker namoradu, ker kazamentu, ker amizadi, a partir di mumentu ki ten un dizintendimentu, pur izénplu, óra ki txiga nun pontu di ten un dizintendimentu, a partir daí kel kuza ta flui midjór. Pamodi kuzê? É sima ta fladu, midjóris amigus inkuantu ka briga, es é ka midjóris amigu. Es ten ki ta briga, a partir di la es ta da valor a amizadi. I kela senpri ta ten, é sima tudu Yeah. kuza na vida. Bom, é si, ami, sima N fla, ten ten famílias família ki nu ta da dretu, ki nu da dretu si nu stivi na mesmu spasu i ten kes pesoas ki dja nu stivi na mesmu spasu ki infilismenti nu ka ta da ton dretu. Mas kel-li ta bai, ten Ten pesoas ki nhos ta ten pensamentus diferenti, nhos ta ten energias diferenti ki ka ta bate sertu, mas kel-li é ka motivu pa nhos dexa di trata. Bu ten ki ta poi kada algen na se funson i sabe lida ku diferensas di kada un. Exato. Mas e sima nu fla, a minha minha funson é ku nha esposa e ku nha filha, é ka ku nha sogra. Nha sogra ta ben na pakote, Mas dja benu na pakoti. Mas ten ki ta sabe si pakoti na di ta fika. E nha, nha mãe também ta ben na pakoti djuntu ku mi, mas e ten ki ta intende ma relacionamento ma el se lugar, e ka dexa di ser nha mãe, e kontinua ta ser importanti sin, mas o ki sa o ki asuntu ten a ver ku nha familia, disizon ten ki ser parti di nos dos, intende? E. Kuzê ku ta atxa di sogrus vive ku Na kaza di. Exatamente. Kuzê ki ta atxa di kazal vive na kaza di di sogrus? Primeru é si, ami ka ta atxa ma un kazal, pa spiriensia, kel-la é nha forma di pensa, N ten serteza ma ten pesoas ki ta diskorda. Ta diskorda. Mas é si, ami N ka ta konsigi intende modi ki nu ta vive na kaza di sogrus, pa nu vive dentu di mesmu kaza ku nos sogrus la, ka simé? Un kuza é nos sogru ben pasa uns ténpu ku nos, ben. Otu kuza é vive. Otu kuza é ben vive djuntu ku nos. Pamodi pa más ki nu krê ô nu ka krê, kel sogru si sta déntu kaza, el ta sabe di tudu nos kuzas, tudu ki nu ta fala. É inposível el ka ten un opinion. É inposível el ka krê se própi opinion. I el ta bazia se opinion sénpri na se na se spiriénsia. Sima N fla más na frenti, spiriénsia di nha sogru ka ta sirbi-m. El ka ta sirbi-m Pa más nada a não ser komu un gia, un opinion, ok? Pamodi ami pa N prende ku nhas próprias spiriénsia. Nton, N ta atxa ma nha sogru debe ben nha kaza sin, el debe ben pasa uns ténpus ku nos, ô ami tanbe si N ba se kaza, N debe ben pasa uns ténpus ku el. Má N ten ki sai sénpri tenpuráriu, pamodi Sima ta fladu, ken kaza ker kraza, ker kaza. Ken kaza ker kaza. Exatamente. I dipôs bu ta da grandi só ora ki bu sabe bu responsabilidadi. Agora si ten un algen. I até bu da bus própi pasu, é sima N sa ta fla, tantu na difikuldadi, tantu na alegria, seja lá o ki for. I nha opinion en relason a isu, tanbe N ta konkorda, é un kazal ora ki djunta, ses maior dizafiu é vive djuntu. Até pamodi ó ki es ses es ta diskubri muntu otus kualidadis i difeitus tanbe ki es ta ba ta konsigi jiril ku tenpu. Pois, é difísil, desculpa, é difísil bu bu prende bus bus difeitus ora ki bu tene bu mai ki sta la sempre ta fla-u si, nau, bo ki ten razon ô Pamodi bu mai ki kriau ka simé ten alguns erus pamodi por mas ki nos mai é nos mai es é ka Deus es ta kometi erus tanbe ti na iduka iduka ti na idukanu alves nton kel kuza li ta fazi i ora ki bu kometi un eru ki bu mai sabe ma el ki introduziu akel kuza nunka ka ta flau na kel-li sta eradu. Mas mi poi na se kabesa el el inxinau dretu. Mas ten kes kuzas ki bu ta prende ora ki bu konvive ku otu algen sen distrason pur ladu. Na ladu, na bu volta ta fla-u, faze istu, faze akilu. Epa, é bon nu ten nos nos mai pur pertu pamodi ami ta kre pa nha fidju kria ku ses avôs, pa es pa e konxe-s. Mas tanbe N ta kre pa N ta kre nha fidju pa ser más idukadu pa mi di ki pa ses avôs. Exatamente. Até pamodi se foi un avô ta straga kriansa. Pamodi ta ben da kel tudu karinhu i mais alguma koza ki e ka da ses fidju. Pamodi netu, prontu, netu é otu kuza. Mas, exatamente, i kazal óra ki djunta es ten ki ta ten ses própriu spasu, ses próprius dizafius. Klaru ki sin, família ten ki ta faze parti, má ten un sértu limiti. I ten un kuza ki é inpurtanti óra ki kumesa un relasionamentu, prinsipalmenti óra ki dja bu djunta ku un algen. Anos nu sta fala pa spiriénsia di kazadus, dja nu sta djunta 7 anu i nunka nu ka stive siparadu, ok? Nunka nu ka tive pesoas ki mora ku nos permanenti ô nunka nu ka mora ku ningen permanenti, ok? Nu tive sin pesoas, spiriénsia di pesoas ki ben pasa alguns ténpu na nos kaza i tudu kel-li pa N fla-u ma O facto di nu pasa tudu kes tempu li, maioria des ves nos so, nu tive xansi di prendi ku kunpanheru. Nu tive xansi di prendi tanbe ku kes pesoas ki ben pasa alguns tempus ku nos, ma nu tive mas xansi di sta entri nos dos, nu prendi difeitus di kunpanheru, nu prendi i virtudis di kunpanheru tanbe, i nu ta prende tolera kunpanheru midjor oki nu briga ki ka ten ningen la pa opina, ki nos ku nos mesmu nu ten ki ta spia Sim, nos ku kunpanheru nos na rostu. konxénsia, kada un pensa na kuza ki faze, kaba pa txiga na un konsensu, kel-li é mutu inpurtanti. Izatu, i lida ku família di di ex, di ex, lida ku família di Di atual. Di lida ku atual. lida ku bu família, ku família di bu kunpanheru É é un kuza ki N ta atxa ma é é un di kes dizafius grandis di un relasionamentu pamodi é si, ami N ten nha família ki N ka ta kre abri mon del i N ka ten komu abri mon del, ku ses erus i ses difeitus. Di parti di Miriam tanbe é mésmu kuza. Nton kuze ki N ten ki ta faze é limita infiltrason di opinion di otus na bu relasionamentu. Pamodi é bon ten opinion, mas é bon bu ser kapaz di txiga na soluson bo so. Pamodi na final di konta é nos dos ki ten ki Sim, pintxa nos relacionamento barku é fri. nos, é nos, É nos ki ten ki exatamente. rema nos barku. Mi N ta atxa tanbe ma é inpurtanti sin nu mante seio familiar saudável, ó ki N ta fla saudável, é tenta senpri dexa kel kuza más fluidu pusível Sen intervenson di terserus, obi opinion sin, mas ultimu disizon senpri di bo. Ka bu dexa influensia, ah nha mai ta atxa isu, nha sogra ta atxa isu, nau. Bu opinion sigi kel ki bo bu ta xinti. Si bu era, é é perfeitamenti normal pamodi ningen é ka perfeitu, nos nu ka Quer dizer, nu fazedu pa nu ser perfeitu, ma nu kaba pa ka ser perfeitu na mesma. I kel-li é un kuza perfeitamenti aseitável, bu era. I akredita ma bu era é ka un kuza gravi, é ka un kuza ku ten ki ta martira, ma bu ta kaba pa prende ku kel eru. I é prisizu bu era pa bu pode aserta. Purtantu, óra ki bu ta sta na kualker situason, obi opinion sin, ma sénpri kel últimu disizon ten ki ta parti di bo. Bu ten ki ta obi bu vós interior pa bu toma bu própi disizon. I akredita ma si traze-u konsikuénsia, Konsikuensia é pa bo mé, ô puzitivu ô negativu. I si for negativu tanbê, é ka nada di otru mundu, é kuza ki bu ta prende ku el i ta sirbi-u tanbê pa bu própi evoluson. Purtantu, família debe sta unidu sin, mas ku sértu limiti. Ami é kóntra vive ku sogrus. Kóntra no sentidu di vive ku sogrus sin, mas. Permanentimenti. Izatamenti, un ténpu diterminadu. Imajina, pur izénplu, gósi li nhos kumesa nhos relasionamentu i nhos ka tinha si tantu kondisons di sta na un kaza, un kuza ô otu. E ta sirbi nhos sin, apoiu sin, nhos Klaru, rasebe apoiu izatamenti. sin, mas ka un kuza ki nhos ta stabiliza ku el, ô seja, ki nhos ta konforta. Nau, nhos krê sénpri más. N krê ten nha kaza, N krê ten nha spasu, nha liberdadi, até pamodi Bu liberdadi i bu, mo ta fladu, bu indipendênsia i bu intimidadi ten ki ser so ku bo. Purtantu, ten munti, munti fator ki ta kondisiona ki N ta atxa m'é, m'é, m'é favorável pa un kazal sta na ses própi kaza. Resebe vizita, ótimu, ben, pasa ténpu, nu bai, nu pasa ténpu, má tudu ku un data i un óra difinidu. Pamodi, até pa mante un relasionamentu saudável, kel relasionamentu ten ki ser a dôs. Pois, ami N ta konkorda ku tudu kuzas ki kaba di fla i N te N ta akresenta ma ku ten medu di di ka da dretu ku familia di kel algen, ok? Ta kontise, é Ta normal. kontise i di kada ves ku ka da dretu ku kel algen ô ku familia di kel di kel algen ki nhos sta ki nhos sta djuntu, ta sirbi tanbe te pa bu ntende ki tipu di di familias ku ta permiti pa sta dentu di bu núkliu familiar, ka simé? Pamodi ten familias di bu familias di bu kunpanheru ô kunpanhera ki alvês pode ka ten bon intenson. Pa más ki nu pode fla ma ah é familia di flanu, e pode gosta di di kuza, ma sima N fla na final di konta bo é inpstadu, ok? Bu ta da dretu, e ta da dretu ku bo enkuantu bu sta la i dia ku ka sta la más abo é Pa ben mas un ki pasa. Exatamente, Nton, são purtantu, ka conhecidos. ten medu di ka da dretu ku el. Si bo bu primeru bu primeru preokupason debe ser senpri kel algen ki bu sta djuntu. Senpri. Kel algen ki bu sta djuntu, bu fidju, bu lar, bu kaza, bu indipendensia, kel-la ki bu ten ki ta foka nel. I kada ves ki bu foka mas nel, bu ta ta ganha mas respetu di kes pesoas, pamodi es ta persebe ma es ka ten kel tantu influensia na bu vida familiar. Ok? I kel-la ta da-u indipendensia sufisienti pa bu pode sa ta Ta da-u liberdadi sufisienti pa bu pode ta toma disizons pa bo mesmu. Ka bu ten medu di ka da dretu. Si, pa, si bu sogru ka gosta di bo, bu sogra ka gosta di bo, fala, Olha, N ta lamenta txeu, N ta gostaba pa nu da dretu, mas Sin, abo bu ta faze bu parti. Izatamenti, nha. Faze bu parti, bu trata pesoas ku ruspetu, ki é kuza ki é báziku pa pa konvivénsia saudável ku kualker algen. I Mostra bu limiti i kel pessoa tanbe di serteza ten se limiti e bo ta faze bu parti. Agora si a partir daí pessoa ka ta aseita ou e ka gosta di bo, prublema dja e ku el, e ka ku bo. Tora bu po. Exatamente. Ku Tranka fulha pa fadiga, ku tora bu nada po. disso, sigi bu fre, sigi bu kaminhu pa frenti pamodi si si bu ben preokupa ku ku da dretu ku bu sogru, ku irmon di bu mudjer, ku primu di bu mudjer, pamodi bu krê da dretu ku tudu algen, na final di konta bu ka ta da dretu ku ningen. Bo sa ta sforsa pa pa da dretu ku tudu algen ki pa más ki nu krê, ka ten nada ki nu ta faze dretu ki ka ta parse un algen ki ta poi defeitu, ka ten un disizon ki bu ta toma dentu bu kaza ki tudu algen ta bati palma ta sta di akordu, ka ten un kuzas ki bu ta krê muda. É pur isu ki el tanbe kel-li é un prubléma. Mora ku sogru bu ka ten kel liberdadi di ba, nau, xa muda kuartu. Bu ta mura kuase sogru ka sogru ka kre pa kel kama beju ba lixu. E ta e ta fla si, bo bo ku sa poi kel kuza la si. Abo meste un kama novu ma sogru dja sta kustumadu ku ten kel se kama beju la kel ki sforsa ke kuza nton purtantu bu ten ki ta djobe bu propi ninhu. É ka pamodi ses opinion é pa maldadi, muitas das vezes é kre bu ben, ma so ki as vezes kel kel ben ki kre pa bo é ka kel ki bo bu kre, nton ta ama ta ten un bokadinhu di xoki nes aspetu. I pa bu ivita kes kuzas la é preferivel bu sta na bu Na bu spasu i el é sta na di sel. Família grandi, kaza grandi ku tudu família li dentu é bunitu sin, é ótimu sin, ma ta ten munti diverjénsia tanbê. É opinions, é diskusons, é kel-la, tudu ta faze parti. É bunitu sin, mas é bunitu óra ki. Não, sima bu fla, é. Kada kenha sabe se kuadradinhu é na undi. Não, mas é sabi, mas sima tudu kuza ten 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 ladu bon i ladu mau. Ka sima ta dipende di di kuzê ki kada un sta sta dispostu a aseita. Pur izénplu, ami N ka ta abri mô di nha liberdadi, N ka ta abri mô di nha indipendénsia. N ta abri mô sô si for tenpurariamenti. Agora, indifinidamenti, ba mora na kaza di algen sen óra sai, sen. É fixi pamodi bu ten kel otu ladu bon ki bu ten sénpri algen pa pa djobe bu fidju, bu ten sénpri. Má dipôs bu ten bu ka ten kel otu opinion dja é limitadu i dipôs bu ten poku ária di manobra, bu ka pode muda li pamodi si muda li ten ki muda la. Pá, i ami N ta prifiri infilismenti sta na nha kantinhu i faze nhas kuza di nha manera di ki ten un kaza xeiu. Até pamodi po ten un kaza xeiu, po ten un família grandi, bu ten ki ta kumesa ku pikinoti. I pa bu tene kel grandi pa bu konsigi mante-l, bu ten ki ta pasa pa kel prusésu di pikinoti ti txiga la. Purtantu, é inpurtanti kada kazal sta na se spasu, diskubri ses kuza.